Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. November ni 3, tlawngkai ni khat, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNA pawl in Surbung Airport an suahsan. Pawṭa Suaitong mino 10 in an driver Biusawṭhi an that ih an tlansuak. TNLA hotu in ralhrang thawn kahcolhnak an tuahnak san simfiangnak a nei. Mah le mah buai rero hnakin ralhrang do ding lam kan ngaihsak sawn timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Zinglam ah thuthang ngaitlak zetzet kan phuang zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. CNA pawl in Surbung Airport an suahsan. Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi Surbung Airport ih umhmun khuar CNA pawl cun Surbung Airport an suahsan sal zo tiin thuhla theitu pawl cun an sim. CNA pawl Surbung ihsin an suak zo, asinain an milai pawl cu an um lai an ti. Himi hi tumtahmi thudang an nei tla si men thei. An sung thu hi zohman in kan thei ban lo ih hnangam tein um huah hi men cu a ngah lo ding. Kan ralrin cia ringring cu a ṭul ding. Ziangahtile dunglam in mika an hmang tuk ih rin tuk ding an si lo. An thangah kan awk zo tla si lam men thei. Ziang a si khalle mah le mah kap aw lo tein dung an sip timi hi thil ṭha bik cu a si. Hmailam khalah hitivek tein rem aw vivo hai sehla kan duh. Culo asile kan Chin ram ah mah le mah karlak thisen luannak a cem thei dah lo pang ding. A nungmi Pathian zumtu kan si ih ram cu aw in buai rero ding tla kan si lo. Khat le khat rualrem tein ṭangtlang ding sawn kan si. Kan biakmi kan Pathian ih duhzawng khal a si. Tuah ralhrang pawl in Chin ram an pan rero lai ih cumi rak kham dingin kan ṭanrual a ṭul. Hivek caan ah mah unau rori hman kan ṭangrual thei lo a si ahcun kan Chin ram cu ralhrang kut sungah a thlengkir thluh sal ding. Cumi tikah cun kan thuanthu khal a mawi lo zet ding. Ṭhangthar no nawn pawl khal in kan pu le pawl mah le mah an rem awk thei lo ruangah hi can kan cannak a si tiin in mawhthluk ciamco lai ding. Kan thuanthu mawi tein kan ngan ding maw, san ih khuk relsiat kan hlawh sawn ding ha? Tui caan hi thutluknak ṭha tein kan tuah ding caan a si. Kan ṭhangthar no nawn pawl hrangah an hmakhua ding kan sialsak a ṭul. Pu le pawl ṭha tein thu nan ruah a ṭul tiin CNO, CNDF thawn naivaitu cun a sim. CNA in Surbung vanzam kerawn le Falam pengpi an suahsan timi thu thawn pehpar in CNA dinpitu pawl cun Surbung vanzam kerawn le Falam pengpi cu CNDF kut ah kan pe sal zo. Anmah lam in in dil tuk ruangah le anmah dinpitu pawl in online sin in dil tuk ruangah CNA cun kan pe sal zo. Tuah ralhrang pawl in Falam an hon pan rero lai ih kannih CNA cun kan telpi lamlam lo ding. Samphang tiat khal hnawihni awknak kan nei lo ding tiin an tar cece hai. CNA CC ralkap pawl in CNO, CNDF hmunpi Camp Rili an lak ngah hnu ihsin Falam khuapi an nor cih ih CB ralkap pawl in nunnak tampi hlan in ralhrang kut sung ihsin an lakmi Falam khuapi le Surbung Airport pawl an laksakmi a si. Pawṭa Suaitong mino 10 in an driver Biusawṭhi an that ih an tlansuak. Sakai ramṭhen Kanbalu peng ah ralhrang in pawṭa an suaimi mino 10 cu number 6006 Tank Battalion ah mawṭaw in an phurh lai ah an driver Biusawṭhi pa an that ih an tlansuak ngah thei tiin Kanbalu pengpi Battalion 3 ṭuanvo neitu cun a sim. Kan dung October ni 15 ah Kanbalu peng Sape Nanta khua Biusawṭhi check gate ihsin ralhrang pawl in khualtlawng veivak mino 10 an rak kai. Cuih mino pawl cu zanlam ah ralhrang pawl in number 6006 Tank Battalion ah mawṭaw in an hei kuat. Lamzin ih an feh lai ah mino pawl in an driver Biusawṭhi pa an bor ih a hngawng in an rek that. Mino 10 pawl khal an zaten an tlansuak ngah thei. Mino pawl cu an tlan lai ah Kanbalu pengpi Battalion 3 paralṭha pawl thawn an tong aw ih paralṭha pawl in an run suak. Himi mino pawl cu Taze peng, Khin U peng, Kawlin peng, Kata peng le Minmu peng ihsin pawṭa an suaimi pawl an si. Kanbalu pengpi Battalion 3 ṭuanvo neitu pawl in thusuhnak an neih hnuah an sungte pawl hnenah ṭha tein an thlah sal tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Himi Kanbalu peng Sape Nanta khua Biusawṭhi check gate ih um ralhrang le an kut hnuai Biusawṭhi pawl hin minung 80 hrawng khal pawṭa suai in an kai ih nunau pahnih pawngsual ih an thah ruangah mipi pawl khal himi check gate zawh lo dingin ṭuanvo neitu lam in an theihter. TNLA hotu in ralhrang thawn kahcolhnak an tuahnak san simfiangnak a nei. Ralhrang thawn kahcolhnak kan tuahnak san cu thazaang thar la sal dingin kan cawl lawk men a si. Dohthlengnak ah tlunsang thleng thei dingin le kan duhmi ngah theinak ding sawn a si, tiin TNLA hotu General Ṭabung Caw cun a sim. Kahcolhnak kan tuahmi thawn pehpar in lungawi lo kan tam zet ih kan theithiam tuk. Tui caan hi sumdawng tlasia kan sungte pawl hnen ih va dil rero ding caan a si lo. Vanzam bom thlaknak nasa tein kan tuar ih colhlak kan ṭul tuk ruangah colhlak sawn kan si. Norhnak nasa tein kan tong ih thazaang thar lak sal kan ṭul. Ralhrang ih remdaihnak le hrilawknak ngaihsak tum khal kan si lo. Dohthlengnak ah dinhmun sang thleng thei dingin le kan duhmi ngah thluh dingin kan zuamnak sawn a si. Ka u le nau paralṭha pawl nan thin a heng tuk ti khal kan thei. Nan tuar zet ding ti khal kan lo theithiampi tuk. 1990 kum lai ih kahcolhnak kan rak tuah zomi kan rualpi ṭha pawl caan kan tuahmi sungah kan ram sung ihsin nan suak thluh ding ti vek, sumdawng tlasia sungkhat pawl hnenah va dil rero ding ti vek tuisan ah a um nawn lo. Kan zaten vanzam bom thlaknak nasa tein kan tuar thluh. Curuangah ziangkhal kan tuah ngam. Annih remdaihnak le hrilawknak cu ziangah kan ngaihsaknak ding? Kan lehnak ah colh caan a thleng ih cawl lawk men kan si. Thazaang thar kan lak sal a ṭul ih colh la lawk men kan si. Duhduh ih ti thei kan si nawn lamlam lo, kan san a cangkang tuk zo. Tlunsang ah zuangin kan duhmi la ngah thei dingin dohthlengnak sual hlir kan si, tiin TNLA hotu cun mizan ah Facebook ah a ngan. Kan dung October ni 29 ihsi thawkin Tuluk ih ngennak le dilnak vekin TNLA cun an lak ngah zomi Mukuk khuapi le Mumik khuapi ihsin dungsip ding an lungkim ih ralkap commission thawn kahcolhnak tuah in remnak hmin an khen. Cumi ruangah dohthlengnak sualtu NUG hnuai ih PDF ṭangrual pawl cun nasa tein an mawhthluk ih TNLA cu Mukuk khuapi le Mumik khuapi ihsin dung an sip ding nain kannih cu kan sip ve lo ding tiin mipi theihternak an nei zo. Mukuk khuapi humtumtu Mukuk Biuha cun dohthlengnak lamzin cu ziangtluk a har khal le kan tumtahmi kan ngah hlan lo hmai kan nor vivo ding. Federal Democracy rampi kan din ngah hlan lo dung kan sip lo ding. Ralhrang cun an ralthuam nei hmuahhmuah ziangkim an suah thluh ding nain kan beidong in dung kan sip cuang lo ding. Kannih cu mipi riantu kan si ih mipi kilhim ding kan ṭuanvo a si. Mipi rian dingin pumpe aw cia kan si ih mipi rinsan in tuisun ni tiang dohthlengnak sual rero khal kan si. Mipi kan lam ih an ṭan sung cu dung kan tolh dah lo ding. Mipi duh zawng in kan nung ding ih mipi thu kan thlun ringring ding. Mukuk khuapi kilhim ding khal in kan rualpi ṭha pawl thawn theitawk kan suah ding. Mukuk khuapi hi TNLA pawlkom pakhat lawng in an lakmi a si lo. PDF pawl khal kan tel ve. Curuangah annih cu dung an sip ding nain kannih cu kan um lai ding. Dohthlengnak kan neh tiang hmai kan nor vivo ding tiin mipi thu an tiam. 1027 operation sungah TNLA cun Mukuk, Tibaw, Ceuhme, Nawngchu, Mailung, Maingaw, Mumik, Namsan, Manṭung, Kutkhai, Namkhan, Namatu khuapi pawl an la ngah nain ralhrang in Ceuhme, Nawngchu le Tibaw khuapi pawl an long sal. Cuih tlunah Mukuk khuapi le Mumik khuapi pawl khal TNLA pawl in ralhrang an pek sal ding ruangah Mailung, Maingaw, Namsan, Manṭung, Kutkhai, Namkhan, Namatu khuapi pawl lawng TNLA kut sungah an tangthlang ding a si. Mah le mah buai rero hnakin ralhrang do ding lam kan ngaihsak sawn. Chin ralkap pawl karlak ah mah le mah buai rero ding hnakin ralhrang dawisuah dan ding lam kan ngaihsak sawn tiin Chinland Council humhimnak zung thuphuangtu Salai Nai Zun Kim cun a sim. Tufang ih Chin ram dinhmun, ralhrang an rak khamnak le Chin ralkap pawl karlak buainak suak bet nawn lo dingin ziangtin hmalaknak nan nei ti nan sut ih Salai Nai Zun Kim cun atu vekin a sim. Mah le mah buai lo dingin, theihthiam awk lonak um lo dingin rinumnak kan nei a ṭul. Kannih lam cun mah le mah buai hnakin ralhrang dawisuah dan ding lam kan ngaihsak sawn ding. Mah le mah kan buai ruangah kan mipi hnen ihsin rinsannak kan ngah hleice lamlam lo. Dohthlengnak khalah ṭhathnemnak in pe lamlam lo, vonglam in pantertu sawn a si. Mah le mah kan buai ruangah Chinmi kan thi, Chinmi ral kan tlan, harsatnak phunzakim kan tuar. Curuangah Chin ram zalen kan duh ngaingai ahcun kan zaten kan zuam tlang ding, kan ṭang tlang ding. Cumi lawngah kan tumram kan thleng thei ding. Chinmi pawl ih kan ralṭhatnak hi mah le mah karlak ah langter ding kan si lo. Kan ral pawl dawisuahnak ah hmangsuak ding sawn kan si. Kan zapi ral cu ralhrang commission pawl an si. Chinland Council cun ralhrang camp pawl la bet vivo thei dingin timtuahnak kan nei rero zo. Chin ramkulh le Lairawn lam khalah camp la bet vivo thei dingin kan tim kan tuah zo. Kan lak ngah zomi pawl khal sungsal lo dingin timtuahnak kan nei rero zo. Ralhrang cun an neihmi ralthuam hmuahhmuah suah in an cangvai ding. Kannih lam khal in kan ṭangrual ding ih kan rak kham ve ding. Ṭanrual cu cahnak a si, tiin Salai Nai Jun Kim cun a sim. Tufang hi ralkap commission in Chinram saklam Tidim peng sungah leipar lam in hmunram an hon nor rero ih vanzam in ralthuam le ralkap an ṭhum bet rero a si. Tidim peng sung cu Kali khuapi in an hon nor ih Chinland Council sungtel CDF, CDM Siyin paralṭha pawl in an rak kham rero lai. Cuvek thotho in Tidim ihsin Taingen lam run pantu ralhrang pawl khal Dimlo khua kiangkap an thlen ihsin CB sungtel PDF Zolen in an rak kham ih nasa tukin an kap aw. Tutiang ahcun ralhrang pawl hmai an nor thei hrih lo, tiin PDF Zolen thawn naivaitu cun a sim. Ralkap commission pawl cun Chinram thlanglam khalah a hleice in CB pawl lak zomi Matupi, Mindat, Kanpetlet khuapi pawl cu vanzam in bom an thlak rero a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.